Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. My fellow Sierra Leoneans, both home and abroad, una du. Dis na una humble servant, retired Captain Milton. As at today, Sunday, the 2nd day of March, 2025. My fellow Sierra Leoneans, both home and abroad, so a no se jɔs ɔlmos closely more than a month naw we a nɔ de tɔk to una, most especially una mi fellow Sierra Leoneans, the grassroots supporters of the mighty All People's Congress, APC party, and also the suffering masses we de fɛn am difikɔlt fɔ ivin fɔ gɛt dɛn daily living, ɔ ivin fɔ provayd dɛn pikin dɛn we dɛn gɛt requisite requirement fɔ kɔntinyu dɛn education na yunivasiti. So na una a de stil de kɔntinyu fɔ tɔk to. A no se una actually feel my absence on the media. Ɛn sɔm ɔf una, una no di rizin way mek una nɔ de yɛri mi na social media. A bin actually bin want fɔ wet ɔntil afta mi pikin in 40 days ceremony, we gɛt fɔ commence by the grace of God on the 12th of March, 2025. At the same venue, bak ɔf Phase 2 Teku Barracks, fɔ go towards Veterinary. But notwithstanding, and I know with regard to the pain we a de fil with regards to mi loving daughter, we na late Lieutenant Fatmata Kate Bangura, we pas away on the 1st of February 2025, and also on the 14th of February 2025, in bebi we i lɛf, insɛf gɛt fɔ pas away na Connaught Hospital on that same day we I just mentioned. I will pray that mek dɛn soul kɔntinyu, ɔ dɛn remains kɔntinyu fɔ rɛst in perfect peace till we meet again. Then once more again, a de also tek dis opportunity fɔ stil extend mi thanks and appreciation fɔ ivin di wan dɛn we de stil kɔntinyu fɔ jɔyn mi fɔ mourn mi dɔta, we lɛk mi brɔda, Chiabo, Fleno, you know, just to name few, and others we una de stil de kɔntinyu fɔ jɔyn mi fɔ mourn mi lovely daughter. Yes, it's actually painful. It's heart-rending fɔ sɔmbɔdi we i biliv se na in na yu pila naw. A go se Gɔd jɔs kam tek am so lɛk dat. But however, as time goes on, by the grace of God, una go no details with regards to the death of my lovely daughter, late Lieutenant Fatmata Kate Bangura. May in soul continue for rest in perfect peace. My fellow Sierra Leoneans, both home and abroad, a disayd fɔ kam egen dis Sunday mɔnin, on the 2nd day of March 2025. You know, I feel charged and compelled the way and manner aw dɛn wi selfish politicians, wicked, greed, rogues, nincompoops, aw dɛn de stil de kɔntinyu fɔ mek di pipul dɛn na Salone, most especially di wan dɛn we de fɛn am difikɔlt fɔ gɛt wan mil pa de, fɔ ivin di means of transportation from one point to another, we dɛn de fɛn am so difikɔlt. Yu no, we dɛn ɔp to dis tɛm, ɔp to dis rizin, dɛn nɔ ivin stat tray fɔ sho emotion fɔ se, yu no wat, lɛ wi stand fɔ wi pipul dɛn. So basically, dis mɔnin, mi tɔpik dis mɔnin we a de diskɔs dis mɔnin na fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma and Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, who is coward? Sierra Leone, you are lying. Then also message of hope to All People's Congress, APC party grassroots supporters and the suffering masses. So my fellow Sierra Leoneans, both home and abroad, na dɛn tu tɔpik ya so briefly we a de jɔs tɔch ɔn dis mɔnin, fɔ mek a go jɔs klia di air, bikɔs wi dɔn de si se at times, tumɔs ɔf secrecy de kɔz mɔ destructions, especially una di grassroots and the suffering masses of Mama Salone. Wi nɔ nid egen at times fɔ ayd di trut to una ɛn ɔlwez to wetin mi stand fɔ. Nɔto for my own selfishness. Absolutely no. Na in mek a lot of pipul dɛn, yu no, we dɛn de tɛl yu se, "A, Captain Milton gɛt maynd. Bio in pikin, i de na di ami wit shɔt pozishɔn, bɔt stil i de tɔk." Wɛl, dis man, na naw wi no se nɔto fɔ in yon famili i de du dis tin, bɔt na fɔ di pipul of Sierra Leone at large. And yes, indeed. Yeah, indeed. A gri wit una. A gri wit una. And my fellow Sierra Leoneans, nɔto jɔs of the recent ɔ 2018 we mi dɔn sakrifays fɔ da kɔntri de. Ɛn a de tro dis challenge to una. Whosoever wants, ɛn a rɛdi fɔ ɛni podium. A sakrifays fɔ di senseless 11 years war. Di rol we a ple, I swear my God, i pas wi current president we na Maada Bio. I will challenge that bikɔs mi gɛt a reference point usay a lid trups ɛn di sakrifays we a du fɔ go pul di rebel dɛn na bush. Yu no, bɔt dat mek a lɛf am fɔ anɔda de. Bɔt a jɔs de tɛl una fɔ se di sakrifays we a du na da kɔntri de fɔ mek pis go de de. Mi ɛn una Maada Bio, we na di caretaker president na di Republic of Sierra Leone. Mi ɛn in tu, wi nɔ dɔk fɔ di sakrifays we wi du fɔ Mama Salone with regards to the 11 year senseless war. A de mek abundantly clear with authority se Maada Bio nɔ bin fɛt wit wi wit di senseless 11 years war. Nɔ, nɔ. I nɔ ple ɛni pivotal role fɔ mek pis go de na da kɔntri. I will say this with authority. Bɔt dat go bi anɔda de. Lɛ a jɔs kam ɔn to wetin we a want fɔ klia to una, fɔ mek una go ɔndastand am klia. Dis tin nɔ go bi secrecy anymore, rayt? Bikɔs to wetin mi dɔn de gɛda so far, we actually prompt mi, a se, yu no wat? A nɔ go wet, yu no, bikɔs a de fil pen. A nɔ go se a go wet ɔntil afta mi pikin in 40 dez bifo a klia such kind of things na di media, fɔ most especially fɔ una di grassroots and the suffering masses ɛn di uman dɛn, yu no, we a biliv se na dɛn mɔ responsible fɔ tek kia of di oms dɛn na wi kɔntri, as far as wetin mi no frɔm fa bak, sins frɔm di 70s to date. So na una a de kam mek, a de kam opin, because this is no more a secret anymore. We a tɛl una se fɔma President Ernest Bai Koroma wit Dr. Samura Kamara, una na di coward. Ɛn mi, a de mek am to una klia se fɔma President Ernest Bai Koroma, na in na di coward, na in selfish, na in wicked than compared to Dr. Samura Kamara. How? Let me just give una a brief background. Official SLTV channel. 2018 elections, yu no, of which unasɛf una bin dɔn yɛri Osman Foday Yansaneh, we during da tɛm, na in na bin di Secretary General fɔ di All People's Congress Party fɔ da very election de. Una yɛri, i dɔn mek am to una klia se 2018 election, APC bin win am wit Dr. Samura Kamara. Rayt? Una bin dɔn gɛt dat klia. And that's just the hard fact, right? Jɔs di hard fact wit dat. Bɔt wetin kam apin, my fellow Sierra Leoneans? Rayt? According to former President Ernest Bai Koroma, yu ɔndastand? We that one is no secret about that. We mi de mek am to una klia naw tide, although a bin dɔn de tɔk bɔt dat briefly. Bikɔs wi ɔl bin gɛt di klia, we dɛn bin gɛt di 6 hours discussions na State Lodge. Se ivin in ADC, yu no, retired Colonel Paul Koroma, i pul pistol fɔ am. I se, "E, nɔ gi dis man dis pawa. If yu gi dis man dis pawa, di pipul dɛn ɔf Sierra Leone, dɛn go sɔfa." Dɛn wan tin, a nɔ wan lɛ una blem Nfa Ali o. Nɔ, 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 nɔ. Nfa Ali actually, i nɔ bin want fɔ du dat. Bɔt bikɔs ɔf di ivin we dɛn kɔl Ernest Bai Koroma, se, i se dis tin, di we we a si am, i se na Samura Kamara na in win o. Na APC win. I se nɔ, i se bikɔs ɔf dis fɔ a regime change, mek dɛn du dis kayn ɔf stɔf. Yu ɔndastand? Ɛn dat wan fɔ mek a go klia to una, that's also clear. Former President Ernest Bai Koroma, during the time a gɛt a kɔl frɔm am on the 15th of April 2018, na in os na St. Vincent na afta i bin dɔn hand over pawa na on the 4th of April 2018 to retired Brigadier, to Maada Bio. So i gɛt fɔ kɔl mi. A go na in os, yu no, wit wan retired Brigadier General na we a go withheld in nem fɔ naw. Yu ɔndastand? Wi tri. Na in i go fɔ go gi mi a word of courage. Dis wan na big, big prɔblɛm. And extends the thanks and appreciation for the role we a ple fɔ kampen fɔ Dr. Samura Kamara on social media. Yu no, na in i mek am klia. I se, actually, i se, "Ɔfisa," i se, "OT belongs to me." I se, "Because of the international community pressure." I se, "Na dat gi di rizin we a disayd to hand over di pawa." Yu no, so na de si wata de rɔn mi yay. I nɔ bia, na de pul mɔni. I gi mi. Usay i gi mi am sɛf? Na dat tek am. Di retired Brigadier General, a gi am di mɔni fɔ ol bikɔs mi de kray. Na de se, i se na di international community. I se, "Yɛs, indeed, Samura Kamara, yu win, APC win." I se, "Bɔt fɔ mek wi go avɔyd, fɔ mek wa nɔ go kɔm, prɔblɛm nɔ go kɔm, fɔ mek inosɛnt layf dɛn nɔ go go." Yu ɔndastand? So, lɛ wi gi dis tin fɔs klia. If former President Ernest Bai Koroma at that time, as a sitting president, i gɛt di polis, i gɛt di ami, i gɛt ɔl di security apparatus by then. Yu ɔndastand? I nɔ ivin withstand. We Maada Bio nɔto in winin o. I nɔ ivin withstand dat. I se, "Nɔ, dis pawa, because of the international community pressure, fɔ mek prɔblɛm nɔ go de na di kɔntri, lɛ wi hand over dis pawa." So in that vein, who is the coward? Who is the coward? My fellow Sierra Leoneans, a want fɔ mek una jɔj between the line. Yu ɔndastand? Yu si, bikɔs dis tin is no secret anymore, bikɔs a dɔn de si a lot of tins, most especially former President Ernest Bai Koroma in minista dɛn, we bin wok wit both in cabinet and in full cabinet ministers and in deputy minister. Ɛniwan we una aks, yu no wetin dɛn de tɔk? Dɛn se Dr. Samura Kamara a coward. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ de rifa to Ernest Bai Koroma, we bin gɛt ɔl di security apparatus at that time, 2018 o. With all that, because of cowardness or selfish, or because of i dɔn mek in plans already, i se, "Nɔ, dis tin, yu no wat? Lɛ mi hand over dis pawa because of international pressure." So, una jɔs imajin. So, una na di coward. As a sitting president at that time, i gɛt ɔl di security apparatus. I se, "Yu no wat? Because of this cowardness, nɔto mek i tek hand over pawa to Maada Bio." Dat na 2018 fɔs o. Una ɔndastand? So with all that 2018, wit ɔl wetin apin, dɛn rimuv members of parliament forcefully 10, Ernest Bai Koroma nɔ tɔk. Dɛn kil pipul dɛn rayt insay ivin na in hometown, na Makeni Town. Dɛn Tombo, dɛn Panama Road Maximum Prison, we a go kɔnfam dat wit authority fɔ se di inmate dɛn ɔ di prizina dɛn we dɛn kil na Panama Road Maximum Prison, I swear my God, they are over 100. We up to this date, dɛn nɔ gɛt no jɔstis. Ɔgɔst 10, wit ɔl wetin apin, Ernest Bai Koroma nɔ tɔk pin. Yu ɔndastand? I nɔ tɔk pin. So wetin a want fɔ unasɛf, mek una go tink beyond the line. So it means na a seal deal done. So 2018, na udat wi de rifa to as a coward? We gɛt ɔl di security apparatus at that time at in yon possession as the sitting president. So a go want fɔ mek una go read behind the line o. Fɔ mek una go ɔndastand, nɔ wi du, udat na dis coward naw? Who is the coward? We ivin ɔl in tim we bin wok wit 2018, most especially in ministers dɛm, we a de mek so specific to. Una aks any of the former ministers dɛm ɛn di deputy ministers dɛm, wetin dɛn go refer to, e, wetin na Samura Kamara in prɔblɛm? Dɛn go tɛl am se Dr. Samura Kamara a coward. So mek una jɔs si o. Naw a kam una bak to 2023. My fellow Sierra Leoneans, most especially una di suffering masses ɛn di grassroots we stand firm fɔ dis fight of electoral justice. Na una a de mek dis tin to klia, bikɔs tumɔs ɔf dɛn secrecy dat so we wi de kip dɛm, na in de kɔz prɔblɛm pan wi. So a de opin di gem bikɔs fɔ mek dis tin we a jɔs mek, fɔ mek una gɛt dis a clear scenario. Ernest Bai Koroma wit Dr. Samura Kamara, udat na di coward? Na dat a de tray fɔ opin to una so naw, rayt? Coming to 2023 elections, right? This same Ernest Bai Koroma, yu ɔndastand? In advice we i gi, yu ɔndastand? Mi, nɔto in tɛl mi dat directly o, bɔt if a quote di chairman fɔ Kabala, we na SS Marrah, because mind you, he's not a captain. He never reach that kind of rank. So I'm sorry about that. Okay, former Lieutenant SS Marrah, right? We na in also doubles as the chairman for Kabala District, right? Ernest Bai Koroma in advice we i gi. I se di APC fɔ set up a tally center. Yu ɔndastand? A team we go mek shɔ dat se dɛn go ebul fɔ gɛt di rizɔlt dɛn, di RR forms dɛm as quick as possible, ɛn na dɛn fɔs fɔ du di announcement to the general populace. Dat na very good initiative i gi. I se, and then by then now, if ɛnitin fɔ go bay, yu ɔndastand? So if di APC dɛn dɔn no dɛn pozishɔn, se na dis dɛn stand, dɛn dɔn tɛl di populace se, lɛk wetin Ghana dɛn bin du so. Dɛn du announcement se na dis na wi pozishɔn, ɛn dis, as far as, bɔt di only bɔdi we gɛt di powers fɔ du such kind of announcement na ECSL. And yes, fellow Sierra Leoneans, and indeed, as far as I know, Dr. Samura Kamara, i go wit dat. Na dat mek dɛn set a tally center we Rita Conteh se i nɔ gɛt no we, i se pas na Makeni, na de i de go mek in base fɔ mek i ensure dat se i ebul fɔ gɛda ɔl di RR forms dɛm. We Dr. Samura Kamara gi 400,000 United States dollars to dis Dr. Rita Conteh. Yu ɔndastand? Fɔ mek i ensure dat se to wetin as per plan, mek dɛn go ebul fɔ gɛt di RR forms dɛn so as quick as possible. My fellow Sierra Leoneans, both home and abroad, una guess what? Rita Conteh nɔ ebul fɔ du bɔgɛdɔ. Absolutely. Una aks am. I nɔ ebul fɔ du bɔgɛdɔ about it. With all that, Dr. Samura Kamara, i go di extra mile. Di extra mile wit in tim fɔ ensure dat se to di plan wetin dɛn sɛt fɔ mek dɛn ebul fɔ execute am. Dr. Rita Conteh, dɛn Bai Mahmoud dɛm, dɛn nɔ ebul fɔ wok towards that. So una gɛt fɔ ol dɛm. Dr. Rita Conteh, dɛn Bai Mahmoud dɛm ɛn di cohort we dɛn bin gi da mɔni de, aw dɛn bin utilize am. If dɛn ebul fɔ gɛt grip fɔ pe di pati ejɛnt dɛm on that time, if dɛn du to wetin dɛn plan, una nid fɔ aks dɛm. Natin dɛn nɔ du, absolutely. You understand? But with all that, Dr. Samura Kamara so focused and meticulous that most especially for the presidential RR forms, i go di extra mile. I ebul gɛda we mek delegates, yu ɔndastand, we ebul fɔ gɛda am. We di pati bin want fɔ go tek in pozishɔn fɔ tɛl di general populace se na dis na dɛn stand as per plan. Yu ɔndastand? Dɛn, wetin bin apin? Tɛri-Koko Minkailu Mansaray, na in dɛn kɔl fɔ counter. Fɔ counter to wetin dɛn plan. So na in mek una de si se Tɛri-Koko dɛn, bikɔs ɔf dis plan, us plan we dɛn bin dɔn de, bɔt Tɛri-Koko in na bin sniz, bɔt maybe, a nɔ no, Ernest Bai Koroma, i aware or not, i lɛf bitwin dɛn tu ɛn Gɔd we de upstairs. Rayt? So Ernest Bai Koroma ɛn we di pati fɔ go sidɔm naw fɔ mek dɛn pozishɔn, na di tɛm dat de Tɛri-Koko ɛn Minkailu Mansaray dɛn kɔl we Matron Mawa go lɔs in layf we dɛn go opin faya. So a go want fɔ mek una gɛt dis tin ya so klia, rayt? So naw, dis sem Bottleneck, as far as I know, out of intelligence we a dɔn gɛda so far, ɛn a de se dis with authority and it's a policy statement and it's an unreversible statement we a de tɔk naw so. The most challenging issues between Ernest Bai Koroma, Dr. Samura Kamara. Ernest Bai Koroma de stil de push Dr. Samura Kamara fɔ mek i ensure dat se i kɔl di pipul dɛn in the form of protest. Yu ɔndastand? We Dr. Samura Kamara nɔ gɛt wɛpɔn. I nɔ gɛt polis, i nɔ gɛt soja, i nɔ gɛt ɛnitin, absolutely. You know? And looking at the entire national executive, dɛn nɔ de wit di man. Aw da man de in single-handedly se fɔ mek i go jɔs kɔl pipul dɛn awt? So dat say, Dr. Samura Kamara se, nɔ, i nɔ gɛt polis, i nɔ gɛt soja, i nɔ gɛt ɛnitin. I dɔn si di we aw dɛn dɔn kil pipul dɛn. Ɛn i nɔ go mek fɔ mek in pipul dɛn go lɔs dɛn layf. Bɔt i nɔ go kɔl pipul dɛn awt. We ɔlrɛdi Minkailu Mansaray dɛn, dɛn Serry Koko dɛn, dɛn Sidya Atunis dɛn. Yu ɔndastand? Dɛn ɔl dɛn bin dɔn sɛl awt. So aw da man de single-handedly de kɔl, una lɔ bin kɔmɔt na strit? Yu no? I se, bɔt i de yuz anɔda means fɔ ensure dat se di vot fɔ 2024, 2023 multi-tier election, most especially for the presidential, fɔ mek i ebul fɔ retrieve am bak fɔ di pipul ɔf Sierra Leone dɛn mandate. So that was the time Ernest Bai Koroma, with his selfishness, right? We in at that time, i gɛt ɔl di security apparatus ɔnda in purview ɔ ɔnda in command. I nɔ ebul fɔ resist. I nɔ ebul fɔ be resisted. Fɔ se, yu no wat, dis man nɔto in win, a nɔ gɛt dis pawa ya. I nɔ ebul fɔ du am. Dɛn di man we nɔ gɛt natin, no dis ɛn dat, natin. I dɔn si dɛn dɔn kil pipul dɛn. Ernest Bai Koroma nɔ tɔk, i nɔ tek no action. Dɛn naw i de tray fɔ push am, se fɔ kɔl pipul dɛn awt, fɔ mek dɛn go kil dɛn. Yu ɔndastand? Ɔ mebi na during dat process, Dr. Samura Kamara fɔ ivin lɔs in layf. Wi ɔl dɔn si di wan ol West Africa or Africa as a whole. Ɔl di demonstration, protest, wi nɔ wan de si usay presidential candidate tek a lead. Nɔ! Na in mek dɛn gi Dr. Samura Kamara, a very young man, we na Terry Koko. Wetin Terry Koko du as a young man? Nothing else. I nɔ du, absolutely. So my fellow Sierra Leoneans, lɛ nɔbɔdi nɔ ful una. Na dis na di bottleneck between former President Ernest Bai Koroma wit Dr. Samura Kamara. Usay dɛn gɛt dɛn bottleneck? Bikɔs in want, Ernest Koroma want lɛ pipul dɛn day. Di mɔ pipul dɛn day, na di mɔ dɛn de si am. Dɛn de luk Samura Kamara like that, with that kind of things. Ɛn di man se, "No, I cannot do that." Rayt? I de yuz di ɔda method of which i yuz, ɛn na in de lɛkɛ tide so, de kam gi wi gud pikin so, without a loss of life. Di wan dɛn we dɛn bin dɔn go na August 10, we dɛn bin dɔn kil am Panama Road, fayn. Bɔt i nɔ go gen pawa until bloodshed. Nɔ! Ɛn a stand wit am on that vein. Yu no? So naw, wetin Ernest Bai Koroma du nɛks? I se, "But you know what? Dis man, a dɔn tɛl am fɔ lɛ i kɔl pipul dɛn awt, i nɔ gri fɔ du am." So i kɔl da alaki Minkailu Mansaray, we nɔ ivin kampen wit Dr. Samura Kamara nɔmɔ. I se, "E, wetin de so? Dis man a coward. Una lɛ wi muf ɔn. Una muf ɔn fɔ 2028." Ernest Bai Koroma, he instructed that. Yɛs, fɔ se mek dɛn muf ɔn. Bikɔs wetin i want Dr. Samura Kamara fɔ kɔl di pipul dɛn awt, mek dɛn go kil di pipul dɛn. Dɛn during di tɛm we i de in pawa, i de all in charge of the military, the police, and all other security apparatus. I nɔ se fɔ mek dɛn resisted o. Mek una si aw dis guy wicked, aw dis guy selfish. Yu no? Ɛn de lɛkɛ tide, di tripartite we fɔm de lɛkɛ tide, na in dɛn de jubilate on so. We di man, as a diplomat, as a technocrat, i de yuz in wisdom fɔ lɛ i go win dis fayt, of which I'm 100%. Of which I'm 100% sure of that. Fɔ se Dr. Samura Kamara, i go win dis fayt without any bloodshed. That one, I strongly believe in that. So my fellow Sierra Leoneans, both home and abroad, especially una di grassroots, una di uman dɛn, di mama dɛn, ɛn di suffering masses. A want fɔ mek una go no naw, Dr. Samura Kamara o, wit Ernest Bai Koroma o, na udat coward? Udat akchuali gɛt di pipul dɛn intrɛst, una gɛt di pipul dɛn at heart. So una bi di jɔj, rayt? Una bi di jɔj. Yɛ. So ɔlso di sɛkɔn mɛsej we a se, dis na jɔs a shɔt wan, fɔ mek a go tɔk to una, una di grassroots and the suffering masses. Fɔ mek una no dis tin abundantly clear se di fayt we Dr. Samura Kamara disayd ɔn, i se in de yuz di pɛn ɛn di pepa fɔ achiv ɔ fɔ sɔksid with regards to di vot we una bin kɔmɔt fɔ ɔn 24 June 2023. On that day, in go mɔs mek shɔ dat se i rigen am without bloodshed. And indeed, na it's just a matter of time. A nɔ go tɛl una di ɛgzakt det, bɔt a go want fɔ mek a go rɛst assured una se dis fayt wit dis Gɔd we de upstairs, we Dr. Samura Kamara ɛn wi di grassroots and the suffering masses, mostly wi mama dɛn ɛn wi sista dɛn, we dɛn stand tall biɛn am. Dis fayt is gonna be a win-win situation fɔ wi. A go want fɔ mek una gɛt dat klia. Yu no, ɛn di fayt, wetin mek ɔp to dis tɛm i luk difikɔlt fɔ wisɛf, bikɔs ɔf unasɛf dɔn si frɔm Ernest Bai Koroma naw wit in kabal, bikɔs tink bɔt dɛn Minkailu Mansaray o, dɛn Terry Coco dɛn o, na in bɔbɔ dɛn ɔl. Some of the majority of the district chairmen, yu no, na in gɛt dɛn. Talk less of the regional chairman dɛn bak. Na in gɛt dɛn. So na in influɛns fɔ mek dɛn gɛt such kind of position. So yu go si se dɛn loyalty is not a tin we pɔsin fɔ tink bɔt sɛf. Dɛn nɔ chenj bɔt dat bikɔs dɛn tink se, dis man na in mek a gɛt dis pozishɔn. Mek una si. Bɔt a biliv se naw di awareness, una di grassroots, una nid fɔ gɛt dis kayn ɔf awareness fɔ se such kind of politicians, most especially this current national executive headed by Minkailu Mumu Mansaray Jalloh, the most reckless ever, ever, we de ɔlwez de reiterate, chairman with, you know, with empty skull. De lɛkɛ tide, di we aw dis pati de, a go want fɔ mek una go gɛt dat kayn ɔf awareness. Se mek dɛn no se the grassroots of the party and the grassroots, na dɛn gɛt di APC, na dɛn fɔm ɔl di organs dɛn de we dɛn ebul fɔ occupy such kind of position. So a go want fɔ future elections, mostly for the lower level elections, fɔ mek una go tray fɔ de tink ɛn ple una mindset naw. Most of dɛn pipul ya so we de occupy such kind of position, mek ɛva, ɛva una nɔ ivin kɔnsida dat at any level we una fɛn unasɛf fɔ ɛni sort of position, most especially even the members of parliament. Una ɔl dɔn si di sellout we dɛn du. They are party to it. Bikɔs dɛn we fɔ de fɔ di pipul dɛn, na dɛn bi di worst case of, na dɛn bi di worst betrayers dɛn to the grassroots and the suffering masses ɛn wi mama dɛn. Yu no, bɔt mi jɔs de gi una a word of courage, a message of hope fɔ se, usay wi ol, na lɔ wi jɔs kɔntinyu fɔ ol de. Wi ɔl, sɔm ɔf wi, yɛs, wi gɛt to pen. Bɔt wan tin, mi biliv in Dr. Samura Kamara, nɔto lay man. A de tɛl una dis fɔ fri. Ɛn a man we gɛt di pipul at heart. A de tɛl una dis fɔ fri. Yu no, and looking at the support, dɛn looking at the way aw di pati de, dɛn nɔ ebul fɔ forge ahead absolutely. Bikɔs di grassroots, na wi gɛt di pati, na wi de in the majority. Ɛn di uman dɛn we dɛn dɔn tay dɛn ɔja, dɛnsɛf nid fɔ tay wi bɛlt ɛn stil fɔ kɔntinyu fɔ stand biɛn Dr. Samura Kamara. Yɛs, a yɛri mi brɔda de se, Cashbox, yu nɔ tink bɔt third party. Di third party only, na dɛn gay ya so dɛn ɔl, dɛn gɛt fɔ vacate, wi gɛt fɔ kik dɛn awt. Ɛn wit dis stance we wi dɔn tek wit di grassroots and the suffering masses ɛn di uman dɛn, I swear my God, na wi go gri. But as far as I know, dis stance we wi dɔn tek so, dis pozishɔn we wi dɔn tek so, wit di grassroots and the suffering masses ɛn di uman dɛn, you believe it or you leave it, dis na stance we wi de kɔntinyu fɔ ɛni ilɛkshɔn naw we wi de gɛt. Dis tim we wi dɔn bil ɔp for a change. We are not going to form any political party fɔ se na third party. Nɔ, nɔ, nɔ. Na dɛn di bad wan dɛn. Di bad pɔlitishan dɛn, di archaic, we dɛn gɛt dɛn bren dɛn, we dɛn ɔlmos dɛn dɔn wɔsh dɔŋ. Na dɛn wi de weed out. Ɛn wi de stat dat frɔm di lower level elections at the grass, at that kind of level. Na frɔm de wi de pik dat. So a nɔ go want fɔ mek wi go du ɛni mistek. Na wi de in the majority. So wi nid fɔ mek that kind of stance. A so appreciate una, with regardless fɔ di 1 mɔnt we a de ɔf bikɔs ɔf di dɛt, we a de tray fɔ mun mi lovely daughter. Bɔt a rili appreciate una fɔ una stance dɛn. We wan tɛm a de go on the air, yu no, a de lisin to una, a de fil kɔrej. Ɛn especially naw wi brɔda dɛn naw we dɛn de tek a tour, de go rayt rawnd fɔ go ɛn sensitize di pipul dɛn fɔ electoral justice. Lɛ Gɔd si una tru. Lɛ Gɔd protɛkt una. A rili appreciate una fɔ dat. Yu no, di venture na actually na a risk. Bɔt yu si, bɔt dat stance we una tek, my fellow grassroots and suffering masses, una lɛ wi kɔntinyu wit dat. By the grace of God, afta mi dɔta in 40 days on the 12th of March 2025, afta dat, a de kayn ɔf ful on social media. Sɔntɛm wetin a bin de du bifo, we a bin de slo dɔŋ, dis tɛm arawnd, i go jɔs tan lɛk 2018 we a bin de in a full-fledged, rayt? Natin nɔ gɛt fɔ ayd. A nɔ gɛt ɛni secrecy fɔ rɔbish, fɔ nincompoop politician. Nɔ, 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 nɔ. A nɔ gɛt no spes fɔ dɛn anymore. So a tɛnk una. Have a blessed day. A rili appreciate una so mɔch, di we una jɔyn mi togɛda in various diverse contributions, we mostly mi brothers and sisters na diasporas dɛn we dɛn du. A rili commend una fɔ dat. A rili appreciate una so mɔch. Yu no, by and large, notwithstanding, una kɔntinyu fɔ lisin to mi colleagues dɛn na social media, most especially Five Star General Master Salone, the voice of the hotness, the Uri APC, the Maleka, Chiabo, yu no, una kɔntinyu fɔ fala dɛn. Una no bak wi brɔda dɛn bak we dɛn de na diaspora, we di hero, yu no, di civil society activist, we na no nonsense man, Mohammed Warise, yu no, dɛn de rili tray out there, the Andrew of Sweden. Yu no, wi gɛt a lot of pipul dɛn de. A de beg, lɛ a nɔ ol dis audio tu lɔng. So una kɔntinyu fɔ fala dɛn we dɛn stand fɔ una fɔ di grassroots. Yu no, nɔto izi task. I nɔ actually izi. Bɔt we yu stand fɔ di trut, Gɔd go mɔs protɛkt yu ɛn Gɔd go mɔs ebul fɔ si yu tru. Na dat mi biliv in, na dat mi rely on. A nɔ biliv fɔ go to da juju man de ɔ to da mɛrɛsi man de. Nɔ. A jɔs biliv we yu stand fɔ di trut, you believe it or not, Gɔd go mɔs si yu tru ɛn protɛkt yu. So once more again, na lɛ wi jɔs stand to di rut we wi stand biɛn Dr. Samura Kamara. Wan de, wan de, di DJ go mɔs kam. A nɔ go si fɔ mek di international community on beyond reasonable doubt. Dɛn dɔn pruv am beyond reasonable doubt se Maada Bio nɔto in win absolutely. So lɛ wi si, mek dɛn jɔs lɛf dis tin ya so lɛk dat. Ɛn mi sɔpɔt strongly fɔ mek Dr. Samura Kamara, to di stance we i tek, i nɔ go lɛk fɔ si fɔ ɛni loss of life. Wetin na wa? Wi ɔl bin si, fɔ una nɔ bin no, di senseless 11 years war we wi bin fɛt am wit ɔl wi brɔda dɛn, wi kaki brɔda dɛn, witin wisɛf, we dɛn overthrow. Yu no, fɔ mek dɛn go put di wa ɔnda kɔntrol. Dɛn nɔ ebul. In fact, sɛf na di worst case of scenario, i bɛtɛ sɛf mek NPRC nɔ fɔ bin kam. Yu no, bɔt ɔl dat, a gɛt fɔ gɛt mi tɛm we a de brif una to details wetin bin apin actually during the senseless 11 years war. Di pipul dɛn we dɛn participated fully fɔ mek wi ebul fɔ gɛt everlasting peace na wi motherland called Baba Salone. Once more again, yeah, a tɛnk una. Have a blessed Sunday. Dis na una humble servant, retired Captain Milton.